Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aññí ailam de dase Arkanor, Rasidongor, Soufarangor, Furafarar. Aññí ailam de, añár nam óilde Mastor Ayub, añár bafor nam óilde Amir Huson. Aññí ehón dase Atháinarar IDP kemor mazé táki, añárar mula fara óilde dase Soufarangor fura manúic de añára. Toi añárar dase Nettown Sainor Junor dase 12 tarikot raitor 1ta baze dase añárar gór duar dase furai di Moge. Añárar dase don sombotti zaga zobin dase bíça óite agagura añárar dase luksán gorí félaiyé, tará harí loi félaiyé, añára dase nizor wottónottú no, nizor madori wottónot no hísabe dase añára ehón bicí dukkót. Toi añárar gór duar furai di féli, añárar dase gobormente Atháinarar IDP Sekháingot mazé aníyore añárar dase IDP banaiyóre 3.5 bosór foijjonto racón diyóre dase añáráre yíanor mazé raikké ziya. Toi rakí etodin baade 2016r Junor lóti, Julair lóti cúru goríyore añárar racóngán tará bon gorí félaiyé. Toi añáráttu ehón solafíra goitté becá mockil ói giyé goi. Ehón dase añára honómikkattú háiddo nofair, honómikkattú racón nofair. Toi añárar futi zíain, maa bóinain ókkol ehón dase solafíra goitté gorib gondha manúic hísabe añára dase bicí mockilot fori giyé goi. Eén mockilot fori giyé, añára dase ehón dase gáñçi háibolla dó héndilla, soil nái de héndilla foijjonto añára duk faijjí. Toi e hotálla añára nizor zaga zobine sói boi hái nofarir hísabe añára bicí dukkót. Hétolla añárar torfóttun, añára Soufarangor fura maincór torfóttun, añárar Ruáingga ektivist ókkol, Ruáingga murubbi ókkol, añárar ulama ekram ókkol, mastor ókkol, onora zedún niki bidecót mazé dase Ruáingga murubbi ókkol asó, onorar hañsé dase añárar torfóttu uggúa bídiyo tula zar, e bídiyo dase onora saiyóre añárálla kessú dase onora ham goríba bóliyore, añárálla kessú dase onora saájjo modot diba bóliyore dase añára acá ummed gorír. Alhamdulillah, alhamdulillah, añára dase onorálla hámicá duat mazé así. Onora dase añárálla dase kessú kucíc goríba bóliyore dase añára ummed gorír. Hé hotálla dase onorár hañsé dase añárar e bídiyo tulí diya zar niziya. Onora dase añárar bídiyo dase kúliyore saiyóre añárálla bóliyore dase onora zane faro, male faro, zezettú faro, héntu dase midiya ókkolot mazé, zedún NGO ókkolot mazé asó, hóborot mazé dase onora e hóbor gua dase ciyar goríba bóli dase aññí ummed gorír. Añárar murubbi ókkole yó dase onorálla bóli dase hámicá dase dua háir gorér. Onora dase e bídiyo añára dase hámaha ze zikká faro ikká ciyar goríba bóli dase añára dase ummed gorí diya. Eddúr óile añár hotá dase céc gorí di ze añár hotár torfóttu onora dase biaddobi sáaddobi foddo óite gile añára dase maf gorí diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.